एकल अभियान सोंग पेन संभाग योजना वार्ड वेस्ट पूर्वातर संभाग वाथेपी एन पेन कार्बी आंगलोंग अरोंग सोपियालोंग केदो फार्मर ग्रोथ सेंटर डिफोलोंग चिटिया चेक्लोनी फाई क्रिकेट होम पेन क्रेप हो नीथोमा फार्मान एकल अभियान असोंग पेन सेकेमाते क्रुंगचिंग सायमाय कांगनिपोन बांगसो सेके किपिया मायलोन थान बांग के बातुमसी आसामालोंग केदो डिस्ट्रिक्ट नेर केपेन Take reset atumapan pangrumsi kadukawe bangthong kebra pho armu atumapan sikemate training GP pon Ekal abhiyan asong akimang laki one school single teacher along kachirap kachitu dunji aphan anparta kiboidet adadapan kirap kipajir dunji aphan athe asama hawar long kadukawe suri troxy sose anparta karbiang long along pharoplira Hokep loja hemdu. Lasi lakadu kavialong kisung ke boy katora do analong sitami kilang cari dun popusi seke mate training amai long cingki cethan pon. La store so karyakarta tuhanan si hangchot da kata ko benje tongge bang thongke rapho na panje tongno pengato ko pen tumda ke to bang klike rapho so kem long ndu training hisab ke la bang thongke rapho ये ट्रेनिंग लो क्या है तो है बंगला ऐसे एकल विद्यालय तो ला 5 पॉइंट्स जितु प्रोग्राम तो हला 5 पॉइंट्स प्रोग्राम अब टैक्सी ना स्पेशली ट्रेनिंग पिलो ना पहला स्पेशली लगे वन स्कूल सिंगल टीचर पुसिपु अथे नतुंदा कार्बिंगलोंग नोक्ता 450 स्कूल दो ऑल असम बेंगल तो मोटा दिलोंग लो 7000 सोसाइटी स्कूल दो सिला तुम भान Aku pansa serong so tumhan mitanga des mitanga ke mitang longri ko san se chinghon theng ma lai mitang longri mitanga ke phanjok chinghon thegi pulate non ki thurmi owi ki mitum mitanga des mane lai tum bharat aphan chinghon thega san atum do nei ke lahai chinghon thega bang dolobo pulate da kiteta mane la bharat des kan sikibir de jipu alam ke mathane no the non so lason opposition se bang bom no News report Carbing Long Live